Уӕ хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, телекомпани «Ир-ы» эфиры информацион рауагъд «Афӕлгӕст» къуырийы дӕргъы ӕрцӕугӕ ахсджиагдӕр цаутимӕ уӕ зонгӕ кӕнынц нӕ уацхӕссджытӕ ӕмӕ Бязырты Стелла. Рауӕрӕхгонд ӕмбырд Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй сӕйраг фарстыты хсӕн Уӕрӕсейы президентон ӕвзӕрстытӕ. Республикӕйы амалиуӕггӕнджытӕ экспортон фиддонтӕ нал фиддзысты. Ивгъуыд къуыри уагъд ӕрцыд таможнӕйон комитеты сӕрдары пресс-конференци. Ахсджиаг цау культурон царды аивадуарзджытӕн фадат уыдзӕн балет Фатимӕмӕ бакӕсын нӕ бӕстӕмӕ гастрольты ӕрцӕудзысты Мариинаг театры артисттӕ. Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, арфӕ уын кӕнӕм ног 2024 азы ӕрбалӕудимӕ. Растдӕр абоны бон зӕронд нымадмӕ гӕсгӕ нысангонд цӕуы ног аз. Уадз ӕмӕ ӕппӕт Ирыстоны адӕмӕн ӕрхӕсса хорздзинад. Ныр та рахизӕм къуырийы дӕргъы нӕ республикӕйы цы цаутӕ ӕрцыд, уыдонмӕ. 2004 азы фыццаг рауӕрӕхгонд ӕмбырд президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй уагъд ӕрцыд хицауады рабадт. Уынаффӕ цыд бирӕ ахсджиаг фарстытыл, кӕдон сты ног азы нывӕзты. Уыдоны хсӕн Уӕрӕсейы Федерацийы президентон ӕвзӕрстытӕм бацӕттӕ кӕныны фарст. Ӕвзӕрстытӕ уагъд ӕрцӕудзысты 15-ӕй 17 мартмӕ. Хуссар Ирыстоны цӕрджыты 90% сты Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгтӕ ӕмӕ алы хатт дӕр ӕвзӕрстыты райсынц активон хайад. Уымӕ гӕсгӕ организаци хъуамӕ ӕрцӕуа бӕрзонд ӕмвӕзадыл, банысан кодта ӕмбырды рӕстӕджы нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг. Цы фарстытыл ма цыд дзырд, уыл лӕмбынӕгӕй Коцты Зӕринӕ. Президент Гаглойты Аланы къухдариуӕгадӕй уагъд ӕрцыд хицауады рарӕхгонд ӕмбырд, цыран ныхас цыд Уӕрӕсейы Федерацийы президент сӕвзарыны фӕдыл Хуссар Ирыстоны ӕвзӕрстытӕм бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ сӕ ауадзыны хӕстыл. Райдианы паддзахады сӕргълӕууӕг арфӕ ракодта ӕмбырды хайадисджытӕн ног аз ӕрбалӕуды цытӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, кӕд ацы газ хуымӕтӕг нӕ уыд, уӕддӕр республикӕйы хицауад уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ цы куыст бакодта, уый фӕстиуӕгӕн разылӕууӕг хӕстӕн сӕ фылдӕр ӕххӕст ӕрцыдысты. Были проблемы, но благодаря колоссальной работе, которая была проведена правительством и администрацией вместе с нашими российскими коллегами, смогли решить, поэтому хочу выразить благодарность. Кто бы что ни говорил, смогли все-таки решить проблему секвестированных средств. Мы с вами помним прекрасно совсем недавно. Секвестированные средства в размере 284 миллиона рублей были восстановлены в полном объеме. Одна из основных проблем была в том числе и вывозная пошлина. К концу года эту проблему тоже смогли решить, поэтому хочу выразить благодарность и нашим российским коллегам. Рабадты сӕйраджыдӕр дзырд цыд Уӕрӕсейы Федерацийы президент сӕвзарыныл, хъӕлӕс кӕнын сорганизаци кӕнынмӕ бацӕттӕ кӕныныл. Ацы хъуыддаджы хайадисӕг ведомствӕтӕн Гаглойты Алан бахӕс кодта, цӕмӕй кусын райдайой организацион фарстытыл ӕмӕ афоныл хъусын кӕной сӕвзӕргӕ проблемӕтыл, цӕмӕй скъуыддзаг цӕуой ӕвӕстиатӕй. Самые тяжелые периоды для народа Южной Осетии Владимир Владимирович Путин оказывал и поддерживал лично народ Республики Южная Осетия. Народ и Российской Федерации, и Южной Осетии победу, стабильность и будущее развитие связывает именно с действующим президентом Российской Федерации, с национальным лидером России с Владимиром Владимировичем Путиным. Поэтому, уважаемые коллеги, мы с вами должны сделать все возможное, создать все условия, чтобы каждый гражданин Российской Федерации, который проживает на территории Республики Южная Осетия, имел возможность сделать свой выбор. Республикӕйы тыхон структурӕтӕн бахӕс ӕрцыд, цӕмӕй ӕдасдзинад хъахъхъӕной куыд ӕвзӕрстытӕм бацӕттӕ кӕныны рӕстӕджы, афтӕ хъӕлӕс кӕныны бонты дӕр. Поручаю руководителям министерств, ведомств, главам районных администраций с сегодняшнего дня начать прорабатывать вопросы создания условий на территории Республики Южная Осетия. Проблемные вопросы, которые будут возникать, необходимо докладывать своевременно, чтобы мы смогли среагировать. И народ Российской Федерации, и народ Южной Осетии слова «Россия» и «Путин», наверное, воспринимают как синоним. И это очень правильно в сегодняшних условиях, в сегодняшнее непростое время. Поэтому мы не имеем права не поддержать того человека, с которым и народ России, и народ Южной Осетии связывает свое настоящее и свое будущее. Хуссар Ирыстоны адӕм та республикӕйы къухдариӕгадӕй рӕнхъон ӕмбӕстӕгты хӕсджын сты, цӕмӕй равдисой бӕрндзинад ӕмӕ сӕ хӕсыл нымайой Владимир Путины фарсмӕ балӕууын. Сегодня это судьбоносный вопрос без всякого преувеличения. Когда решаются такие геополитические вопросы, есть такая угроза со стороны коллективного Запада, который хочет дестабилизацию, открытие второго, третьего фронта, чтобы осложнить ситуацию. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов дӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы аз Уӕрӕсе ӕппӕт ӕмбӕстӕгтӕн дӕр у бӕрнон аз политикон хъуыддаджы. Выборы в этом году проходят в очень сложной внешнеполитической обстановке, вы все это великолепно понимаете. Консолидированный Запад со всех сторон пытается расшатать Россию, повторяю, по всем фронтам. Руководство России принимает все меры, чтобы не допустить внутриполитической дестабилизации, и справляется весьма успешно. Но в связи с проведением этого политического мероприятия считаем, что граждане России, проживающие на территории республики, должны активно принять участие в предстоящих выборах. Марат Кулахметов ма банысан кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы Федерацийы президенты равзарыны рӕстӕджы Хуссар Ирыстоны адӕм кӕддӕриддӕр уыдысты активон ӕмӕ ӕвдыстой стыр бӕрндзинад. Насколько я помню, всегда республика отмечалась в лучшую сторону в процентном отношении, что население, российское население, которое проживает здесь, активно принимало участие в голосовании. Мы всегда находились как бы вот в самых верхних строчках по отношению к всем государствам, вот если взять весь мир полностью, всегда находились в самых верхних строчках. Я считаю, что с учетом нынешней ситуации политической, это возлагает еще большую ответственность. Уӕрӕсейы Федерацийы президентон ӕвзӕрстыты рӕстӕджы Хуссар Ирыстоны территорийыл байгом уыдзысты 11 ӕвзарӕн фадыджы, ӕхсӕз Цхинвалы ӕмӕ фондз та республикӕйы районты. На посольство возложена задача организовать проведение выборов. Мы уже находимся в плотном контакте с ЦИКом Южной Осетии, уже прорабатываем некоторые вопросы инвестиционные. В принципе, у нас контакт очень хороший. От республики будет соответствующее приглашение от соответствующих структур Совета Федерации, Государственной Думы, ЦИК России принять участие в качестве наблюдателей. Поэтому кто-то из вас, или ваших сотрудников будет принимать участие в наблюдении за выборами на территории России. А на территории республики пока мы планируем, еще не утверждено окончательно, планируем развернуть 11 избирательных участков. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан ма фехъусын кодта, зӕгъгӕ, куыддӕр Владимир Путин, куыд Уӕрӕсейы Федерацийы президентон ӕвзӕрсттӕм кандидат, афтӕ регистраци ӕрцӕуа, афтӕ республикӕйы бацӕттӕ кӕндзысты мадзӕлттӕ йӕ фарс рахӕцыны нысанӕн. Уӕрӕсейӕ Хуссар Ирыстонмӕ цы базайрӕгтӕ ласт цӕуынц, уыдон тыххӕй таможнӕйӕн фиддонтӕ фидын нал хъӕудзӕн. Ацы хабар ивгъуыд къуыри фехъусын кодта таможнӕйы комитеты сӕрдар Цоциты Александр. Республикӕ амалиуӕггӕнджытӕ зындзинӕдтимӕ кӕй ӕмбӕлдысты, уымӕ гӕсгӕ фарон бӕрӕг фӕзынаргъ сты хӕлцадон продукттӕ ӕмӕ ӕндӕр базайрӕгтӕ. Ныр ацы проблемӕ Уӕрӕсейы ӕмӕ нӕ хицауады фӕстиуӕгджын куысты фӕрцы ӕрцыд скъуыддзаг. Таможнӕйон комитеты сӕрдар Цоциты Александр йӕ пресс-конференцийы рӕстӕджы журналисттӕн радзырдта, нӕ республикӕмӕ нырӕй фӕстӕмӕ цы базайрӕгтӕ ласт цӕуа, уыдонӕн таможнӕйон пошлинӕ фидын кӕй нал хъӕудзӕн, уый тыххӕй. Ацӕугӕ азы Уӕрӕсейы Федерацийы хицауад экспортон пошлинӕтӕ бакодта бирӕ базайрӕгтӕн, ӕнӕбындуронӕй сӕ ӕргътӕ фӕзынаргъдӕр кӕнынӕй мидӕггагон базарад бахъахъхъӕныны нысанӕн. Ацы уагӕвӕрд бандӕвта Хуссар Ирыстонӕн ӕмӕ Абхазмӕ цы товартӕ ластой, уыцы ӕргътыл. Значит, сегодня выпустили первую экспортную декларацию из Российской Федерации в Республике Южная Осетия, которая оформилась без пошлины. Преимущество данного соглашения позволяет, значит, не оплачивать экспортную пошлину, как бы для нас, для товаров, которые будут оформляться в Республике Южная Осетия, есть преференция, которой мы можем воспользоваться, и пошлина для них будет нулевая, то есть без экспортной пошлины. Таможнӕйон комитеты сӕрдар банысан кодта, зӕгъгӕ, уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ республикӕйы президент Гаглойты Аланы ӕмархайды фӕстиуӕгӕн фарст скъуыддзаг ӕрцыд 2023 азы кӕрон. Благодаря президента Республики Южная Осетия, его конструктивной подходе с российскими коллегами удалось договориться, и результатом этого стало подписание 30 декабря 2024 2023 года соглашение, протокол к соглашению о режиме торговли товарами, который позволит и в будущем освободить Республику Южная Осетия от любых пошлин, которые Россия может ввести и в будущем. Цоциты Александр ма йӕ ныхӕстӕм бафтыдта, зӕгъгӕ, ныры рӕстӕджы амалиуӕггӕнджыты куырдиатмӕ гӕсгӕ ӕнӕброкер ӕххуысӕй таможнӕйы сфидаргӕнӕн ис декларацийӕн, кӕд ӕмӕ базайрӕгты иумиаг аргъ 500 000 сомӕй фылдӕр нӕ уа, уӕд. Амалиуӕггӕнджыты куырдиатмӕ гӕсгӕ комитет цӕттӕ у уымӕн йӕ деклараци сфидар кӕнын ӕмӕ консультацион ӕххуыс бакӕнынмӕ. И с сегодняшнего дня, значит, все товары, которые будут поступать из Российской Федерации в Республику Южная Осетия, будут оформляться без экспортной пошлины. И в связи с этим хотелось бы обратиться к нашим предпринимателям, которые необоснованно часто завышают цены на свои товары, чтобы более ответственно сейчас подходили к формированию цен. Таможнӕйы комитеты сӕрдар ма радзырдта ӕрӕджы этилон спирт ласыны хъуыддаджы таможнӕйы цы уавӕр сӕвзӕрд, ууыл дӕр, кӕцы ластой Хуссар Ирыстонӕй ӕддӕмӕ. Спирты гуырахст ӕдӕппӕтӕй уыд 25 000 литрӕй фылдӕр. Появилась информация о том, что на границе между Республикой Южная Осетия и Российской Федерацией поймали спирт как контрабанду, да. Но уточняя эту информацию, значит, я пришел ко мнению, что информация неправильно подана, потому что был такой инцидент еще в 2022 году, когда в Республику Южная Осетия ввезли спирт этиловый, из него, значит, сделали, со слов предпринимателей, сделали из него фармацевтическую субстанцию и экспортировали его в Российскую Федерацию. Значит, Федеральная таможенная служба назначила экспертизы. Экспертиза показала, что она не соответствует заявленному. И импортер данного товара, они начали судиться с Федеральной таможенной службой, и импортер выиграл. Вот. И после решения суда было завезено еще, была попытка ввоза еще в 2023 году. Пресс-конференцийы фӕуды таможнӕйон комитеты сӕрдар банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, сӕ къухты аскъуыддзаг кӕнын цы хъуыддӕгтӕн бантыст, уыдон ӕввахс рӕстӕджы хорзырдӕм кӕй бандавдзысты фӕлхасадон товарты ӕргътыл. Куысты ӕмӕ социалон хъахъхъӕнады министрад хоны республикӕйы ӕвзонг адӕмы куыстмӕ. Уый тыххӕй хъӕуы фыццаджыдӕр бацӕуын ӕмӕ курдиат ныффыссын, уый фӕстӕ та конкурсы рацӕуын. Сӕйраг домӕнтӕ сты дыууӕ паддзахадон ӕвзаг ӕмӕ нӕ бӕстӕйы закъӕттӕ зонын, афтӕ ма ӕнӕмӕнг у уӕлдӕр ахуырад. Куыд цӕуы кадртӕ ӕвзарыны процесс, уый фӕдыл у Кокойты Анжелайы ӕрмӕг. Нӕ республикӕйы куысты ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады министрад расидт конкурс кадрон фӕсавӕрц баххӕст кӕныны нысанӕн. Конкурсы хайад райсын йӕ бон у, 18 азӕй уӕлӕмӕ кӕуыл цӕуы, дыууӕ паддзахадон ӕвзаджы ӕмӕ нӕ бӕстӕйы закъӕттӕ чи зоны, уӕлдӕр ахуырад кӕмӕ ис, уыдон. Конкурс уагъд цӕуы дыууӕ этапӕй. Фыццаг этап уал ӕрӕмбырд ӕрцыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг документаци дыккаг этапмӕ ахизыны нысанӕн, кӕцы ног къуыри уагъд цӕудзӕн тестыты хуызы. Конкурс идет в кадровый резерв, поскольку у нас пока министерство находится в процессе формирования, нету пока рабочих мест, условий, чтобы мы сегодня же приняли на работу все 47 человек, 47 государственных гражданских служащих, как это предполагается в будущем. Поэтому мы идем, проводим конкурс только в кадровый резерв, и уже после этого будем, исходя из кадрового резерва, набирать людей. Конкурсы хайад райсыны тыххӕй куырдиӕттӕ чи бадӕтта, уыдонӕй равзӕрстам 86 адӕймаджы ӕмӕ уыдонӕй равзардзыстӕм министрады вакантон бынӕттӕм, банысан кодта министр Гаглойты Олег. Кадровый резерв не ограничен численно, потому что кадровый резерв нам понадобится и в будущем. Поэтому мы не ограничены, потенциально все 86 человек могут попасть в кадровый резерв. У нас основные документы уже утверждены, а штатная численность пока не сформирована, кадровый состав не заполнен. Как раз для этого мы проводим конкурс. Без проведения конкурса на государственную гражданскую службу принять нельзя. Куысты ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады министрад арӕзт ӕрцыд ӕрӕджы лигъдонты комитеты бындурыл президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ уагдоны сӕргълӕууӕгӕй нысан ӕрцыд Гаглойты Олег. Министрады архайды сӕйраг фӕдыздӕхӕнтӕ сты куысты хъахъхъӕнынады ххӕст кӕнын, куысты ӕмӕ ӕгуыстдзинады, царды ӕмвӕзады ӕмӕ цӕрджыты ӕфтиӕгты, пенсион ифтонгад ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады фарстытӕ скъуыддзаг кӕнын. Ног азы Дменисы астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ ахуыр райдайдзысты хӕрзарӕзт кълӕсты ӕмӕ кабинетты. Бӕстыхай рагӕй уыд ӕдзӕллаг уавӕры, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уыд йе сцалцӕг кӕнын. Ныр Цхинвалы районы администрацийы къухдариӕгады уынаффӕмӕ гӕсгӕ бантыст арӕзтадон куыстытӕ саразын. Цы арӕзтадон куыстытӕ ӕрцыд скъолайы, уый тыххӕй нын радзурдзӕн Кокойты Анжела. Тбилисы астӕуккаг скъолайы кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ӕмӕ ноггуырд скъоладзаутӕ сӕ ахуырмӕ ӕрӕвналдзысты ног цалцӕггонд бӕстыхайы. Цхинвалы районы администрацийы къухдариуӕгады уынаффӕмӕ гӕсгӕ аразджытӕ скъола сцалцӕг кӕныны куыстытӕм ӕрӕвнӕлдтой ивгъуыд азы кӕрон. Ацы рӕстӕджы хатӕнтӕ сӕ хуыз фӕивтой, хӕрзарӕзт ӕрцыдысты кълӕстӕ ӕмӕ коридортӕ, раивтой ламинат, сахуырстой къултӕ ӕмӕ сӕ иу хайыл та бандӕгътой обойтӕ. Ныридӕгӕн уал цалцӕггӕнӕн куыстытӕ фесты дыууӕ уӕладзыгыл. Районы администрацийы куысты сӕйраг аудинӕгтӕй сӕ иу ахуыры къабазы проблемӕтӕм ӕмбӕлон хъусдард аздахын, ахуыры процессӕн ӕмбӕлон фадӕттӕ саразын, банысан кодтой районы администрацийы. Году в Цхинвальском районе было отремонтировано четыре школы – Хетагуровская, Тбетская, Бикарская и Дменисская. В данный момент находимся в Бикарской школе. Здесь отремонтировали два этажа с кабинетами, третий этаж частично. На 24 год у нас остается коридор третьего этажа и наружная сторона. Будем делать дефектные акты и будем работать дальше в 2024 году. Скъолайы агъуыст мидӕгӕй рагӕй уыд цалцӕг кӕнинаг ӕмӕ аразджытӕ бакодтой намысджын куыст, загъта нын скъолайы кусӕг Джиголаты Гиви. Ремонт кӕнинӕгтӕ уыди третий этаж, мӕнӕ второй этажы учительский, директоры кабинет, завучы кабинет. Мӕ сӕ сремонт кодтой сӕ цӕрӕнбон, бирӕ дзӕбӕх кусджытӕ сты, фӕрайдзастдӕр сты, фӕхуыздӕр сты. Ӕрмӕст ма нын мӕнӕ нӕ рухсытӕ дӕр куы саразиккой, первый, второй этаж хатт, уӕд ноджы фӕхуыздӕр уыдаид. Мидӕггагон арӕзтадон куыстытӕ фӕуӕнхъус сты ӕртыккаг уӕладзыджы дӕр. Ивгъуыд къуыри ӕппӕт дунейы нысангонд ӕрцыд хореографты профессионалон бӕрӕгбон. Нӕ республикӕйы ацы дӕсныйады архайынц сӕдӕгай курдиатджын адӕймӕгтӕ. Уыдон сӕ куыстыл сты ӕнувыд ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕры цайдагъ кӕнынц кафты аив ӕмӕ рӕсугъддзинадыл. Нӕ дарддӕр ӕрмӕджы ӕрдзурдзыстӕм цалдӕр ахӕм ӕвзонг хореографтыл. Уыдон се ппӕт дӕр алыхуызон коллективты сконды кусынц сывӕллӕттимӕ ӕмӕ сын ис стыр ӕнтыстытӕ сӕ архайды. Къухты аивызмӕлд, къахайсты рӕсугъддзинад, кафты техникӕ ӕмӕ иуыл сӕйрагдӕр та кафты аивадмӕ уарзондзинад. Ӕппӕт адӕттыл фӕхӕст уӕвын ахуыр кӕнынц ахуыргӕнджытӕ, хореографтӕ. Ацы сфӕлдыстадон архайд домы ӕрмӕст курдиат нӕ, фӕлӕ ма профессийыл иузӕрдион уӕвын дӕр. Уымӕн ӕмӕ ӕнӕвӕндонӕй кафтытӕн амонӕн нӕй ӕмӕ ма уымӕй уӕлдай гӕнӕн нӕй кафты ног композицитӕ ӕрхъуыдыгӕнӕн дӕр. Афтӕ нымайы иуыл ӕнтысджындӕр ӕмӕ ӕвзонгдӕр хореографтӕй сӕ иу Джиоты Къоста. Уый ныр цалдӕр азы кусы культурӕйы министрады цур скъола-студийы ӕмӕ йӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ фӕлтӕрддзинадыл ахуыр кӕны кафджыты ӕвзонг фӕлтӕрты. 2017 азӕй мӕ абоны онг мӕ куыст у сывӕллӕттимӕ баст. Кусын уыдзӕн, фӕлӕ зӕрдӕмӕзӕугӕмӕ хсондзинад хӕссы. Не нтыстытӕ сывӕллӕттимӕ уыйвӕччигӕн мӕ сӕвӕрын тестытӕ нын и, фӕлӕ архайӕм, бирӕ кусӕм сывӕллӕттӕ. Мӕ бон у зӕгъын ӕмӕ паддзахадон ансамблы артисттӕй къаддӕр куыст нӕ кӕнынц, сӕ зӕрдӕ кафтӕн нӕ хъӕнӕй дӕттынц ӕмӕ концерттӕ дӕр дӕттӕм, гастрольтӕм дӕр ссӕуӕм, Ирыстоны арӕнтӕй дӕр ахизӕм ӕмӕ адӕмӕн нӕ зрительтӕн Ирыстоны аивад ӕвдисӕм. Джиоты Къоста кафын уарзы йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ, уӕлдайдӕр та ирон адӕмон кӕфтытӕ. Растдӕр уымӕ гӕсгӕ равзӕрста сфӕлдыстадон професси дӕр. Дзӕвгар рӕстӕг кафыд зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд» уыд раззагондӕр кафджытӕй сӕ иу. Фӕстӕдӕр сфӕнд кодта ахуыргӕнӕджы куыст райдайын, зӕгъы, зӕгъгӕ, сывӕллӕттимӕ кусын у зын, фӕлӕ уыцы рӕстӕджы цымыдисондӕр. Алкӕмӕн дӕр алчидӕр йӕ куыстмӕ хисӕстӕй кӕсы, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ уый залмӕ дӕм шы сывӕллон ӕрбассӕуа, уымӕн шы сыгъдӕгзӕрдӕмӕ мӕ шы уарзондзинадимӕ кафтмӕ ӕрбассыди, уый ын ма хуыссын кӕнай, фӕлӕ стынгдӕр кӕнай ӕмӕ шыдӕриддӕр зоныс, шыдӕриддӕр дӕ бон, алцыдӕр радтай. Ӕвзонг хореографтӕй ма сӕ иу у Быценты Инал. Зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль Симд-ы солисттӕй сӕ иу адарддӕр кодта йӕ фыд, зындгонд хореограф Быценты Геннадийы хъуыддаг. Инал бацыд Тъбеты хъӕуон клубы кафты коллективы бӕрны. Стыр куыст ӕмӕ кафтыл ахуыр кӕныны фӕндонӕн ис хорз фӕстиуджытӕ. Коллектив рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ свӕййы республикӕйӕн ӕддейӕ уагъдцӕуӕг алыхуызон фестивальты хайадисӕг. Сарӕхсдзинад равдисынц хицӕн концертон фӕзуӕттӕ дӕр. Уымӕй уӕлдай ма Иналы ахуыргӕнинӕгтӕн ныридӕгӕн дӕр сты паддзахадон ансамблы коллективы сконды. Махӕн самудтой, ӕви ма хундуджы мухтар хуыздӕр сохорвӕмбойдан. Шыны сохор кӕнын чумӕй хуыздӕр рӕстӕг сӕ. Ма цы хъом ӕви афтӕ передавать кӕнӕм, омунам цынӕ сӕмӕй хуыздӕрӕй хуыздӕр кӕнын. Фӕндыди мӕ кӕна, фӕлӕ тынг зын сывӕллӕттимӕ кусын, не зын рӕстӕджы нӕвидӕр. Кӕнна сӕ фӕнда, ницы башамуджа физически афтӕ. Ахӕм моменттӕй. Уым раджы куыстон, Донтабетки дон культурӕ куыстон, лицей дӕр куыстон. Быценты Геннадийы фӕдтыл ацыдысты ӕрмӕст йӕ фырт нӕ, фӕлӕ ма йӕ ахуыргӕнинӕгтӕй бирӕтӕ дӕр, кӕцытӕ ныры рӕстӕджы ӕнтысынӕй дарддӕр кӕнынц зындгонд хореографы хъуыддаг. Уыдон нымӕцы паддзахадон ансамбль Симд-ы аивадон къухдариуӕггӕнӕг Коцты Сергей. В 2014 и 2015 году, там, неполных 2 года, поработал в Краснодаре в академическом ансамбле Кубанском казачьем хоре. И после этого я в 2016 году еще раз приехал сюда работать, совмещал здесь работу репетитора по классическому танцу и артиста балета. Тедеты Ацӕмӕз дӕр рацыд кафӕгӕй хореограф суӕвыны фӕндагыл. Уый ӕрӕмбырд кодта ӕвзонг ӕмӕ курдиатджын национ кӕфтыты уарзджытӕ ӕмӕ сӕ цӕттӕ кӕны ӕцӕг профессионалтӕ. Ацӕмӕз нымайы, зӕгъгӕ, хореографы куыст у ӕппынӕдзухӕй цахӕмдӕр ногдзинӕдтӕ агурын, эксперименттӕ аразын, кафты ног фадӕттӕ байгом кӕнын. Работа хореографа, она очень тяжелая. В первую очередь, даже и со взрослыми еще, но еще тяжелее это с детьми, потому что надо всегда быть психологом очень тонким. Ранить ребенка ничего не стоит. И надо подобрать такой ключ, чтобы ребенок поверил и в себя в первую очередь, в себя, а потом и уже и педагогу своему. Она очень тяжелая. И чтобы взрастить профессионального танцора, нужны годы, чтобы он показал нужный и результат и тот уровень, который бы хотел видеть зритель. Ансамбль Сӕрмӕт у кафты иууыл ӕнтыстджындӕр коллективтӕй сӕ иу. Ныры рӕстӕджы уыдон сӕхи цӕттӕ кӕнынц ног бӕрзӕндтӕм схизынмӕ. Ӕввахс рӕстӕджы коллектив хайад райсдзӕн курдиатджындӕрты фестивалы. Буквально в декабре до Нового года пришли к нам приглашения на коллектив. Это город Москва, Ростов, там еще есть и Ставрополь, ну, Южный федеральный округ. И к лету, наверное, будет еще и Сочи или Абхазия. Вот так. У нас очень насыщенный график сейчас гастролей. Иумиагӕй сисгӕйӕ республикӕйы архайынц тынг бирӕ курдиатджын хореографтӕ, кӕцытӕй алкӕй фӕдыл дӕр дзурӕн ис тынг бирӕ. Уыдон иузӕрдион сты сӕ профессийыл ирон хореографийӕн лӕггад кӕныныл, кӕцымӕ ирон адӕм фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ алы рӕстӕджыты дӕр здӕхтой сӕрмагонд хъусдард ӕмӕ уарзондзинад. Ахсджиаг цау республикӕйы культурон царды: 12 январы Паддзахадон драмон театры сценӕйыл ӕвдыст ӕрцӕудзӕн балет «Фатима» Хетӕгкаты Къостайы поэмӕмӕ гӕсгӕ. Проектыл куыст цыд дӕргъвӕтин рӕстӕджы, цӕмӕй сценӕмӕкӕсджытӕн ӕвдыст ӕрцӕуа бӕрзонд ӕмвӕзадыл балет. Равдыстыл чи бакуыста, уыдоны хсӕн нӕ республикӕйы драмон театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Дзуццаты Тамерлан, кӕцы нын раргом кодта фыццаг ирон балеты сусӕгдзинӕдтӕ. Нӕ республикӕйы культурон царды ӕрцыд, дзӕвгар рӕстӕг кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, уыцы цау. 12 январы Паддзахадон драмон театры сценӕйыл ӕвдыст цӕудзӕн фыццаг ирон балет «Фатимӕ», кӕцы ӕвӕрд ӕрцыд Хетӕгкаты Къостайы поэмӕмӕ гӕсгӕ. Йӕ равдисын ӕрӕмных кодтой зындгонд ирон композитор, балеты музыкӕйы автор Плиты Жаннайы мысӕн бонмӕ. Мы будем отмечать годовщину смерти Жанны Плиевой. И эту дату определил художественный руководитель Мариинского театра Валерий Виссарионович Гергиев, и который сказал, что этим спектаклем это выражает дань уважения и памяти гениальному композитору Жанны Плиевой. Балет представляет собой оригинальнейшую просто версию в отношении музыкальной его части. В этом плане. И можно сказать большое спасибо всему составу И исполнителю этого балета, и постановочной группе, и той группе, которая просто оформляли этот балет, за ту титаническую работу, которую они проделали. Проектыл кусын райдыдтой Плиты Жаннӕйы амӕлӕты фӕстӕ. Балет Фатима сывӕрын композитор йӕхӕдӕг фӕнд кодта ацӕугӕ ӕнусы ӕстайӕм азты, фӕлӕ хицӕн аххосӕгтӕм гӕсгӕ йӕ фӕнд не сыххӕст. Ацӕугӕ азы Мариинаг театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Гергиты Валерийы хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ Плиты Жаннӕйы рухс ном ссарыны нысанӕн сфӕнд кодтой балет сывӕрын. 1980-е годы, это конец 80-х годов, когда Жанна Плиева вместе с Анатолием Азаревичем создавали этот балет. Анатолий Азаревич выступил как автор либретто. И с тех пор этот балет, можно сказать, лежал в долгом ящике, потому что, сами помните, 90-е годы это невозможно было сделать, потому что не хватало ни возможностей, ни сил, ни средств в этом плане. Только вот в последнее время, когда мы с Валерием Абисаловичем возвращались к этому вопросу, наконец мы хотели это сделать еще до момента, пока Жанна Плиева была жива еще. Но судьба как бы по-другому все это решила, и когда ее не стало, Валерий Абисалович жестко уже поставил перед всеми эту задачу, что балету быть. Классикон ирон драмӕ ӕнахуыр хуызы равдисыны сценӕмӕкӕсджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы ирд цау. Профессионалты къорд, кӕцыйы сконды сты Дзуццаты Тамерлан, Суанты Валерий, Албегаты Георгий ӕмӕ Давид Найфонов, бацӕттӕ кодтой бӕрзонд ӕмвӕзадыл балет. Сӕйраг ролтӕ дзы ххӕст кӕнынц Мариинаг театры филиалы балетон труппӕйы артисттӕ. Вот это вся команда, которая просто отработала от и до балет, и, можно сказать, балет появился на этой сцене. Я думаю, что это большой шаг в развитии культуры и искусства Осетии. Я не выделяю ни север, ни юг, потому что это было бы неправильно просто-напросто. Мы сегодня получили и балет Фатиму, который мы можем гордиться в этом плане, и будет представлена как бы и оригинальная музыка этого балета. К сожалению, есть один нюанс, который мы не сможем чисто в исполнении оркестра этот балет увидеть, в связи с тем, что у нас нет возможности разместить оркестр. Это минимум где-то 60 человек оркестра, которых надо еще посадить в оркестровую яму. Сделана уже чистая запись была сделана уже в Мариинском театре, в концертном зале, который будет под фонограмму, можно сказать так, под запись будет идти этот балет. Фыццаг ирон балет Фатимайы премьерӕ уыд ацӕугӕ аз ноябры мӕйы Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ телемӕкӕсджытыл ныууагъта хорз тӕлмӕнтӕ. Дзуццаты Тамерланы ныхӕстӕм гӕсгӕ йын стыр ӕнтыст уыдзӕн Хуссар Ирыстоны дӕр. Ахӕм уыдысты къуырийы дӕргъы ӕрцӕугӕ цаутӕн, ноджыдӕр ма уын иу хатт арфӕ кӕнын ног азы ӕрбалӕуды цытӕн. Хӕрзизӕр нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.